Chasalo khumulwng naruai tongthaio kaisa kokthum panda ni bisingtwi kokborok toke kwthwi ni sampili phiyokgwi rijakna bagwi salrokno saklai kha toke ni producer rok Kokborok industry ni te kaisa kwtal toke wo talo na phiyokjaknai thangui tongo Chasalo khumulwng naruai tongthaio kaisa kokthum panda ni bisingtwi no akorno saklai kha toke bodol rok aro manja kha toke ni khorokni producer te director producer nagesh debrma saka o tani 10-11 September no salnoi romoi kwthwi ni sampili mungui toke kwtal phiyokjaknai o toke wo director Samir debrma ni production house ni bkhakti swnamjaka hwnei o toke wo khoroksa bilen ni rule khlai tongo Nagesh Deburma bote bo saka toke ni genre angkha horror hwnei khajani tasute buksono ani mung Bibas Deburma ani kuma gapoti ang khajani takukte buksono kok koihorna musumake mose beskang phainai 10 tarik ta 11 tarik September sini film kwthini sampili release na thangui tongo so norok jotono phai naifina bagai ang norokno koi o film dalaikeno naithok tai tirprao first mono horror movie slamjak tongo sini director Mr. Samir Debrmani production tui amashukno tai ang filmo ani rule tongo villain ang negative rule khayo norok nukmanai jotono nanyan bagai koi hambai Tokini director Samir Debrma Saka 10-11 September Agartala ni Rabindra Bhavan Hall 1 nong phunungjaknai first show ongnai 3 PM te second show ongke 5 PM ongnai o tokini bagini tickets online no hingke Sugam Films production no manai te toke phunungma thaio bo tickets rok manano bote bo saka kaisa tickets ni dam mungkha 100 o toke wo samung khlainai rok mung ungkha actor Rakesh Debrma actress khorokni Shaina Nuwatia te Shimuli Murasing tokini bebagi budget ungkha 4 lakh phainai September 10 tariko kaisa kokborok toke release khlain thangdongo film ni mungkha kwthini sampili norokno o token naina bagai jotono takute bu som jotono koijabo norok phainai baidi 10 tarik first show no janai chung teamta PM second show no janai 5 tawo norok naina bagai o tokeno norok phaibedi jotono norok nai mannai asuk sali gudo chung aw film chung chenglai kha prai bisak taka tabunong bus no puna bagi thang dong abo kaisa kokborok horror movie norok nai mannai naike blenok nok bunai thujangnai jeng hol kai jeng Agartala Rabindra Bhavan thujangnai first 10 tarik release khanai odino bonorok nai mannai tankai second kai jeng 11 tarik tesa jokhon Rabindra Bhavan thujangnai kenorok o jagano phaidi norok phaikan kenorok jagano norok ni ticket bonorok oron mannai gai sini hall gai sing phunukjaknai Agartala Rabindra Bhavan hall number 1 no norok phaidi 10 tarik no nai mannai odino release khnai gai tei 11 tarik gopo sing phunukjaknai Rabindra Bhavan hall number 1 no norok o jaganai mane first show gai 3 ta second show gai 5 ta tama jorbo sing phunukjaknai norok ni o toke na naina bagai ticket oke advance nai ma na adinin da nawi o toke no ma nai ticket nge sing to online no reserve so company production no thangi go nai keno nor jaga thang online ni nar mannai ege tang gai or thangi bo directly or thangi bo or ticket mannai ticket ni rang mari roglo busuk rog nai ticket mari nge sing common khlaiya 100 no sing 100 taka no sing ticket ta director ka tong no direction khakya o movie bo ge chine ngo tungo producer eng bo danu ges eng tungo chine ngo bo production no in mungkha Mr. Samir Debrma borok khorong film borok so so khlaiya ge chung o khaye chung ti pra khakya abo to location to ge orni nayok ngai bo kaisa album khlai jak Rakesh getin horo heroine tong duijona Shaina Nuwatia te Shimuli Murasing khursatai khulayo kokborok toke ni hapar jorani logiwo yapiri sewi himui tongo tabo kokborok toke bo kaham ongi tongo hwnei kha khlaijago kwthini sampili toke lukuni thaniwo hamjangma manai hwnei bureau report kokborok